Rawis berisik aja. Bang, ini hari jangan pakai lama-lama banyak cerita bang, sedikit pengen bilangin. Bang, kalau emang di depannya sekembangnya sekembang kelapa, abang boleh tahu itu si kembang pajangan. Bang, ini ada apa bang? Pagi-pagi rame-rame datang kemari bawa-bawa rombongan. Bang, maafin saya ame rombongan kalau emang kedatangan saya kurang enakin di hati abang. Udah pasti. Sebelumnya saya awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, anteng-anteng anak ramat pon 5 di Kalimati. Maksudnya? Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi yang lu maksud datang kemari jauh-jauh udah berniat jauh-jauh hari. Benar. Bang, kalau emang itu jalannya bebatuan, ada baiknya ini hari, ini pagi abang sama rombongan abang kudu naik perahu berkayu papan. Barusan abang ngomong bahwasanya abang datang kemari ada maksud tujuan. Ada maksud dan tujuan? Ini rombongan saya, juragan saya kepengen tahu maksud datang kemari apaan? Bang, kalau bukan lantaran kelamin perempuan kaki nantinya saya petik buah kenari. Maksudnya? Kalau bukan lantaran masih cantik perempuan kaki nantinya saya tamat tuan raja muda datang kemari. Antara siapa? Perempuan. Perempuan. Iya. Bang, di sini yang namanya perempuan ada banyak. Itu perempuan siapa namanya? Betul nggak juragan? Betul. Betul. Nah dulu gue juga Lu baru sampai. salah orang mah. Gua baru sampai belum Ya dikopiin. iya lu bilangin dong. Juragan, ini perempuan-perempuan mana? Nenek-nenek perempuan mana? Apa? Oh, juragan gua kekar, suaranya kecil kayak burung prit. Kecil cabai rawit. Oh Depi. Iya, yang cantik, yang demplon. Oh begitu. Oh Depi di sini ada tiga lu tahu. Lu mau depi sampah. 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 Lu mau depi siapa? Binti Sutisno Haryandis. Oh, Binti Sutisno Haryandis. Panjang banget namanya. Tahu. Oh yang jelas juragan gua anaknya. Kayaknya sih begitu. Bang, lu kayak Salman ke pasar Jumat beli lemari, tapi saya ngerusak daun pintunya. Ah. Lu kagak Salman datang kemari, tapi saya itu perempuan udah gua yang punya. Siapa? Gua yang punya. Punya aja ogah sama lu. Buset, mendingan lu balik. Kagak nanti gue balik. Bang, kalau kata juragan gue bilang celup-celup kuburan Cina, kuburan Islam, juragan gue yang ngajiin. Terus? Biar kata di dalam perempuan udah ada yang punya, kalau juragan gue demen, siapa yang bisa ngalangin? Oh, lantaran perempuan maju terus. Lantaran perempuan maju terus pantang mundur. Urusan nenek-nenek gimana? Lari dulu. Kalau main tamparan. Gimana? Gimana Bang Kiki? Ya, kasih mas dong. Juragan gimana juragan? Gimana gimana juragan? Ini urusannya gimana nih? Lanjut. Bang Promi tambahin. Bang, ini hari jangan pakai lama-lama bang. Di belakang udah pada kedua. Bang, kuda lumping bang dari Tangerang kedepin mata cari menantu pasang kuping betrang ini jagoan gua satu persatu. Yang mana? Lu hadepin nih. Pantun. Pantun, lu baca puisi. Kenalin nama gue Kiran. Anak kecil nggak punya pikiran. Gila. Sedang di depan jalannya nonton si sembarang jangan si sembarang. Kalau kalian nggak bergerak, kalian sama yang mau. Iya, ada nggak? Jadi syaratnya kemarin kudu bisa main pukul. Bisa main pukul? Juragan gua jauh-jauh datang kemari bawain yang paling keker, yang paling angker. Oh begitu? Iya. Gua pengen tahu. Ini anak penguin. Cukup bang, bayaran kita cuma 8.000. Pak lu kenapa bengong? Ini per abangnya tadi adanya. Yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Ini ngapa kecil banget kayak martil pengadilan? Di kalau kata orang Betawi bilang lebih baik lu balik cari perawan di kampung yang lain. Kagak bakal gue nantinya balik. Kalau lu kagak ngerti dibilangin. Iya. Kalau kata orang Jawa bilang lebih baik lu pulang, lebih baik cinenge mulai bego. Tetap kagak mau balik. Kalau kagak mau balik. Iya. Kalau kata orang Spanyol, latih kusto lepas tuh. Serem tuh. Lu ngapa bahasa Ambon, Di? Ya lagi lu ada totonya. Lu dipanggil tuh. Awan. Oh. Banyak. Lu mana bego? Ya bagaimana lo? Tujuan juragan lu kemari pengen ngapain? Ngantar juragan cari nafkah. Nikah, nafkah. Lawan aja. Tambahin juragan. Ngantar juragan cari nafkah. Nikah nafkah. Oh jadi juragan lu pengen duduk di bangku pelaminan. Pelaminan. Kira juragan. Oh, kita jawab. Iya. Gue. Ayo, mana nih? Pikirannya duit sih. Bang pelaminan. Bangku juga tebang. Jamal sama dari gunung diupin upinnya kebongkar. Omongan gue, kakak. Gua pakai omongan gue. Lagi lu pakai omongan gue sih. Ya, gue lupa kan tuh. Lebih baik gue semangat, orang ujud, paru-paru ngacak ribut, jantung dak dikduk. Lu apaan sih lu? Dikirain bahasa Jawa. Abang paling enak makan sekuteng. Iya. Makan opak di pinggir kali. Maksudnya? Bulan muka lu ganteng. Emang muka gue ganteng? Kesempak 5 hari. Oh, baik. Emang hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Terus? Pengantin nangis aja liat kayak bintang film. Ya, bintang film apaan lo? Tinggalan zaman nih orang. Ya, bintang film apaan? Boy. Boy. Apaan lo? Boy. Boy anak jalanan. Boy. Ya iya kan boy anak jalanan. Boy ayam. Itu betul. Ya lu boy bol bego. Di, abang gua aja yang bintang film nggak begitu sombong, Di. Oh. Abang lu bintang film. Ya iya. Bintang film apaan? TOP. Oh, tukang ojek pengkolan. Tukang ojek pengkolan. Iya. Sekarang jangan main kekerasan dah. Ya, terus? Kita main kepintaran aja ini hari. Ya seterah lu. Sekarang mau tanya sama lu. Ya kenapa? Kebok tapi jalannya nunduk. Ya, emang dari dulu kebo jalannya nunduk, yang dangak cuma onta. Ya, kebo jalannya nunduk karena ada sebabnya. Ih. Ya apa sebabnya? Karena dia malu lihat abangnya. Mana abangnya? Di samping lu. Ya. Ternyata abang gua tergolong ekor kerbau. Sekarang bang, gua bantuin. Sekarang gua tanya sama lu. Ayo dah. Sekarang gua mau tanya sama lu. Iya. Ada kebo 10, Ah. loncat 1, sisa berapa itu kebo? Ada kebo 10. Iya. Ada 1, sisa 9 lah. Kagak sekolah lu. Lu yang kagak sekolah. Ya kebo 10 loncat 1. Sisa 9. Ya 11 lah. Kok nambah bego? Lah ada yang loncat dia bukan kebo. Udah dah. Ini hari gua tutup aja dah, Bang. Emang duit tiga pasang daduk pukul tong tong kayak terme. Ini adu aja gua pengen diaduk tonton rame-rame. Wah. Pegangan. Pegang. Habis itu. Pegangin bukan pegangin. Lu kan terkesan bego. Yang ngilang, Bang. Lu. Habis malam latihan. Lu duit aja lu pikirin. Habis semalam sama ceweknya. Ya lalu cewek dibawa-bawa. Udah, ini hari. Kenapa sih, Di? Sakit bego. Selalu latihannya muter sampai lu langsung begini. Udah acaranya malam. Aduh bingung gue nih. Lagi banting muter-muter mulu. Pak, Pak. Bikin marah abang gue. Tuh, weh, tuh, ya, weh, aduh. Pokemon. Di mana ini hari? Hah? Udah masuk. Jangan bercanda lu. Loh, nggak bercanda nggak dibayar bego. Gimana ya? Loh, yang mau disuruh bercanda lu mau apa? Kasih masuk Bang Nurdin buat duduk di pelaminan. Ngotot lu. Bekeras. Bang Nurdin di pelaminan? Iya. Pelaminannya gue bakar. Kalau kata orang luar negeri bilang, do you not hepak cerot? Bang! Apa geluduk? Apa lu? Hei, kalau kata orang Jepang, Nakamura berak di celana, cerot! Lu pakai celana cerot bego. Gimana ya? Ya terserah lu. Mik, matiin mik. Matiin aku tonjok lu. Bang, ngapain? Lari-lari di siang hari, kembang hitam belum tentu mati. Gue tadi di pojokan, gue jongkok diri. Gue jongkok diri, cuma berantem yang gue cari. Begitu? Iya. Jalan-jalan ke tepi rawe, makan kue satu di bulan Maret. Nah. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Lu nyela gue? Dari bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Terus? Makan nih jangan berebutan. Jadi? Biar kata badan gue ke pintu Maret. Gue 3 tahun dalam hutan. Nyari ilmu. Ternak monyet. Mau be. Jagoan atas. Jagoan atas. Aduh, jagoan atas. Ambil, Cok. Waduh, cepetan. Pulang. Oke. Cepet diambil. Oh, gak pulang lu. Iya. Gimana dah? Terserah lu. Udah, jangan rame-rame. Ayo ambil. Di Tangerang doang hujan duit. Cakep warga Tangerang. Iya. Banyak sedikit. Kenapa? Hah? Lapar belum makan. Kalau begitu jangan lame-lame Bang Plite, subuhnya hitam dipasang buat penerang. Hah? Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal menang. Hei. Gol lu tajam masukin bego. Kena. Stop, Bre. Diam lu bego. Siang! Mengapa sih? Lu kata nggak pakai monyet. Saya pukul. Lu yang pukul. Bisa gitu. Apaan sih, Den? Hah? Mata gua kecoyok. Sengaja. Mata kecolok pakai balsam. Makanan bukti bego. Cepet sembuh. Udah jigo-jigo. Biarin aja. 2525. Satu kebanggaan jadi orang buta lu. Lu bayar gue 200.000 buta bego. Buta, Subro masuk Indosiar. Subro nyanyi main palang pintu buta lu gue bacok bego. Oh iya. Ya, Setting lu bego. Penting bego. Cepat. Lepas. Lepas. Ada ego kan? Tepos deh. Sialan ya. Ada lu tidur. Goloknya itu. Ngapa? Dia lu gua tak golok lu. Lu depan juragan gua jangan muter-muter golok lu. Ya lu bisa kan? Juragan gue. Jangan golok, ular. Pegang, dicatek bego. Jagain. Jadi nih dua golok gua puter. Lu lihat. Mana? No. Nih lu lihat. Ya apaan? Orang jago kalahnya orang idiot. Gitu loh. Hah? Kalau gua patah bego. Ada bego. Apes. Apes bener. Kalau gua patah tolong. Ya bego. Ya bantu lagi. Baru pemanasan. Pemanasan, dikata pemanasan lu. Ya. Gimana maunya sekarang? Mau bagaimana? Ya terus? Lu kasih juragan gua masuk duduk di pelaminan. Gak bisa begitu. Kan lu balik cari perawan di kampung yang lain. Pakai ngalang-ngalangin gua. Emang begitu emang. Siapa emang lu? Oh, lu belum tahu siapa gua. Gua di sini paling angker nama gua lu tahu. Oh, hebat lu. Siapa gua? Lu main gampar-gamparan. Lu kalau main gamparan jangan satu tangan dong. Yang bener kayak gua dua tangan. Tuh. Balik. Hari nanti gua balik. Oh begitu. Gua di Banten hujan-hujanan, panas kepanasan, angin keanginan. Lu nyari ilmu. Ojek. Gimana? Bang kerandak kerindik bang si ayam cemani suka nangka bang dari Prarak. Di depan sini kalau ngomong kudu hati-hati, satu rombongan gue bikin mambrah. Oh begitu. Iya. Ini hari jangan pakai lama-lama. Kenapa? Bilang. Buset, bisa pantun dong. Lagi nikah. Gue lu bego. Jangan lama. Kenapa? Jalan-jalan ke tepi muara. Terus naik Metro Mini gue sangke maling. Maksudnya? Baju lu di sini boleh jawara. Semalam gelap pakai rok mini sama legging. Di sini namanya lu Kiran. Terus? Kalau malam beda lagi. Siapa? Kirana. Kalau lu pantun kagak enak. Ya jangan pakai lama-lama bang. Orang hitam bang tempel koyo. Meriang. Iya buset. Kita berantem guys. Gimana? Nah, gue malu sama orang sini. Ya terus? Lu mau pukul apa gue pukul? Pukul. Serah. Tak, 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 tak. Nih. Buset beneran. Ya lanjut. Tuh, nih. Tak, tak, tak. Jagain gimana orang udah ngilang dong begini. Aku malu orang Tangerang. Pero sini. Coba. Masih. Jangan jadi. Gua belum geledak. Ah, wes, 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 set, wes, slide. Nah, bagaimana bang? Syarat pertama udah saya turutin, syarat kedua udah saya lakonin. Apa salahnya Tuan Raja Muda beserta rombongan udah boleh masuk? Bang, cukuplah. Kalau soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nih juragan cuma pesan, mangga bukan sembarang mangga. Gua Queenie dalam alapin. Bangga bukan termasuk bangga. Soal menantu yang Bang Nurdin yang juragan gua harap-harapin. Ahlan wasalan buat awas satu rombongan. Waalaikumsalam.